Sióstro Szamim, nie martw się tym. Porozmawiam z ojcem Minai. Nie musisz rozmawiać, już zdecydowałem. Decyzja? Jaka decyzja? Wy ludzie znajdźcie sobie schronienie gdzie indziej. Wstydź się, myślę chłodno. Nie ma Majid. Nie będę już o tym myśleć. Poproś swoich krewnych o odebranie bagażu i wynoś się stąd. Nie mogę ich już dłużej tolerować. Mówię ci. Wstydź się, sióstro. Na litość boską. Proszę, zmiłuj się nad nami. Dokąd pójdziemy? Powinieneś był o tym pomyśleć wcześniej. Kiedy brat odrzucił moją propozycję. Młody i przystojny syn. Mamy też pewną reputację. Szajka, jeśli ci ludzie nie chcą, żebyśmy tu mieszkali, pójdzie gdzie indziej. Pójdziemy gdzie indziej. O czym mówisz? Dokąd pójdziemy? Możemy znaleźć jakieś schronienie, ale nie pozwolimy nikomu naruszyć naszego honoru. Nigdzie nie pójdziemy. To wszystko dzieje się przeze mnie. Ponieważ nie zgadzam się na ślub z Bilu. Nie mam nic przeciwko poślubieniu Bilu. Ale mam pewien warunek. Mam stan. Jaki rodzaj schorzenia? Warunek jest, że pozwolono mi pracować. Żebym mógł zapłacić czynsz za ten dom. Nie będzie dobrze wyglądało, że Bilu bierze pieniądze od jego przyszłej żony i jej wujka ciotki. Pozwól jej to zrobić, jeśli chce wykonywać tę pracę. Więc gdzie jest problem? Prawidłowy? Czy będziesz tu dalej stał? Nie, No to chodźmy. Jest już bardzo późno. tak. Chodźmy. Na co patrzysz? Próbuję wiedzieć. Czy jesteś tą samą dziewczyną? Dlaczego? Nie ufasz swoim oczom. Nie ufam im. Ale Ale jak ktoś może być tak piękny? ale jestem taki sam. To jest cud twoich oczu. Dlaczego teraz się uśmiechasz? Swobodnie. Czy dobrze pamiętasz scenariusz? Próbowałem, ale Ale co? nie wiem, Ali. Czy będę w stanie spełnić oczekiwania ciotki? Ale ja w to wierzę. Poradzisz sobie lepiej, nawet bardziej niż myślałem. Powodzenia. Dziękuję. Ale mam zastrzeżenia. Nie mogę pozwolić ci wykonywać tej pracy. Ale gdzie tu problem? Myślisz, że nie ma w tym żadnego problemu. Powiedziałaś, że będzie uczyć dzieci. Zgodziłam się. Zjem zarobki mojej córki. Bracie, posłuchaj mnie.
Świat się teraz zmienił. W dzisiejszych czasach dziewczyny zarabiają tak dużo, że rządzą całym domem. Bratowa, świat nigdy się nie zmienia dla kobiety. Kochany wujku, proszę się na to zgodzić. Nie wierzysz mi? Córko, wierzę w ciebie. Ale nie chcę, żebyś się przeze mnie męczył. Wujku, Mówisz bzdury, będę jego mężem. Kiedy nie mam żadnych zastrzeżeń co do jej pracy. Co więc cię trapi? Tak, Billu ma rację. Husna jest naszą odpowiedzialnością. Cokolwiek zarobi, trafi do tego domu. Idź, moja córko, jutro idź i znajdź pracę. Mówię ci to, teraz idź. Chodźmy. Co się stało? Boję się. Boisz się? Czego się boisz? To tam. Jest tak wiele osób w środku. A co jeśli popełniłem błąd? Nie popełnisz błędu. Nawet jeśli to się stanie. Będę tam. Zajmę się wszystkim. Jestem z tobą. Chodźmy. इश्क कहीं ले चल bądź silna, moja córko. Przyszedłem tutaj, żeby podziękować mojej córce. Zawstydzasz mnie, wujku. Kochanie, jestem zawstydzony. Nie mogłem dotrzymać obietnicy, że zrobiłem to z tobą, zmarła mamo. Oby Bóg ją błogosławił. Nie wiem, czy mi wybaczy, czy nie. Ponieważ nie byłem w stanie dać ci żadnego szczęścia. Wujku, dlaczego tak myślisz? Dałeś mi tyle miłości. A dziś, jeśli będę miał okazję ci służyć, czy powinnam to zmarnować? Kochanie, Billu wcale nie jest ciebie wart. Zawsze o tym pamiętaj. Obowiązkiem mężczyzny jest chronić kobietę. Jego zadaniem jest ją kochać. Obie te cechy mężczyzny zachęcają kobietę. Żyj mocno nawet w trudnych czasach, bez względu na wszystko. Billu nie może cię utrzymać. Uczyni cię źródłem dochodu. Kochany wujku, nie martw się o mnie. Dostanę to, co jest zapisane w moim losie. I zobaczysz, że będę tak ciężko pracować, że nasze okoliczności się zmienią. Moja córka. Nie potrzeba dużo czasu, aby nasze życie zmieniło się na zawsze. Ale zmienić nasz czas zajmuje całe nasze życie. Po prostu bądź ze sobą, kochany wujku. Nic innego mnie nie obchodzi. Kochanie, jestem stary, córko. I nie mam wiary w swoje życie. Dlatego się o ciebie martwię. Kochany wujku. Bóg ma. Bóg zabrał mi rodziców. On nie zabierze mi wujka. I nie mów takich rzeczy przy mnie, nie lubię tego. Dobrze, córko. Dobra. Żyć długo. Czy napijesz się herbaty? Zrób mi kawę. Tak, tak. Wypiję ją, minęło wiele dni, odkąd nie piłem kawy.
Proszę pani, jest bardzo późno. Ser Ali jeszcze nie przyszedł. Ta dziewczyna też nie przyszła. Jeśli później zostanie gwiazdą, będzie rzucać napadami złości. Nie sądzę, żeby Ali był w stanie ją zabrać. Myślę, że się przestraszyła i odeszła. Ona już wiele razy odchodziła. Poznałem tę dziewczynę. Szczerze mówiąc, nie uważam jej za coś wyjątkowego. Nie wiem, dlaczego chcesz zainwestować w nią tyle pieniędzy. Dziewczyna, w którą nawet nie wierzysz. Masz rację. Ale szczerze, Ali jest moim najdroższym siostrzeńcem. Bardzo go kocham. Jak to możliwe, że on mnie prosi, a ja nie akceptuję? Nie ma co do tego wątpliwości. Kiedy cię pierwszy raz zobaczyłam, nie mogłam uwierzyć, że jesteś Ser Ali, że jesteś ciocią Ser Aliego. Wyglądałaś jak jego matka. To jest idealna miłość. Pozdrowienia. Jak się masz? Hej. Zaskoczyłeś mnie. Zgodziłeś się na ślub na oczach wszystkich. Powinieneś mi się najpierw zwierzyć. Tak. Zejdź mi z drogi, co powiedzą, jeśli ktoś usłyszy. Co oni mogą powiedzieć? Wiem, co powiedzą. Powiedzą, że Billu wyraża miłość do swojej narzeczonej. Wiesz, że nie lubię takich rozmów. W porządku. Więc jakie rozmowy lubisz? Okej, powiedz mi jedną rzecz. Kiedy się we mnie zakochałeś? Wiem, że jestem bardzo piękny i przystojny. Jak mogłabyś znaleźć innego przystojnego mężczyznę? Masz wielkie szczęście, moja droga, wielkie szczęście. Wiesz doskonale, że jestem do tego zmuszony. Inaczej dziewczyna taka jak ja. Ona nie zasługuje na takiego chłopaka jak ty. Nigdy więcej nie wchodź mi w drogę. Dokąd idziesz? Przyniosłam ci bransoletki. Nosić je. Pokaż mi. O wow, niesamowite. Bądź ostrożny. Czy czujesz ból? To już ostatni raz. Wyglądają tak ładnie na twoim nadgarstku. Czujesz się nieśmiało. Narzeczona Billu. To nasz dyrektor Asim Bukhari. Witam. Przedstawiłeś mnie. Teraz przedstaw się także. Ona jest. Ten. Miło mi cię poznać. Ten. To imię pasuje do jej osobowości. Cześć Rafaj. Witam. Witam. Teraz powinniśmy zrobić przesłuchania. Mam dziś bardzo napięty harmonogram. Muszę wykonać również wiele innych prac. Tak. Co się stało? Czy nie możemy przeprowadzić przesłuchań w innym dniu? Dlaczego? Poczuj moje ręce. Robi im się zimno. Co jeśli popełniłem jakiś błąd? Wierzysz we mnie? Mam jeszcze większe zaufanie do ciebie. Dasz sobie świetnie radę. Po prostu pomyśl. Pomyśl, że wszystkie twoje marzenia się spełnią.
To jest wspaniała okazja. Możesz to zrobić. Powodzenia. Mój syn. Siedzisz tu. Tak, mamo, usiądź tutaj. Wyglądać dobrze. Wiesz, że... Postanowiłem zrobić z Husny moją synową. Tylko dlatego, że chciałeś. Ale musisz mnie bardzo uważnie słuchać. Że to mój dom i tylko ja mogę tu rządzić. To wszystko. Moja kochana mamo. Moja kochana mamo. Ona jeszcze nie została twoją synową, ale spójrz, zostałaś teściową. Okej, wszystko w porządku. Zrobię jak mówisz. Obiecuję. Dobra. Ale nie rozumiem jednej rzeczy. Co to jest? Mówiłeś, że dziewczyny pracujące na zewnątrz nie są dobre. To dlaczego pozwoliłeś Huśnie pracować? Nie zrozumiałem. Tak mówiłem. Ale nigdzie nie pracujesz. Teraz czy powinnam dodać sobie więcej ciężaru, mając synową? Twój ojciec się starzeje, musiałem pomyśleć o przyszłości. Mój syn. Tak, mamo. Ty też myślisz o przyszłości. Tak. Teraz musimy czekać, aż znajdzie świetną pracę. Wtedy zorganizuję dla ciebie wielkie wesele. I co dalej? Ona zarobi, a my wykorzystamy jej pieniądze. I posłuchaj mnie, musisz ją trzymać na gorszej pozycji. Nie ma potrzeby traktować jej w żaden lepszy sposób. Tak, mamo, rozumiem. Utrzymam ją w gorszej sytuacji, nie martw się. Tak. Chcesz zjeść pomarańcze? Dlaczego jesz pomarańcze? Zrobiłem pudding marchewkowy dla ciebie. Przynieść ci to? Tak, przynieś to. Mój drogi synu, przyniosę ci to. Tak, przynieś to. Zacznijmy. Co? Kochasz mnie. I nie mogę uwierzyć, że mówisz mi to teraz. Kiedy jestem przebrana za pannę młodą. I zamierzam wejść w czyjeś życie. Czego ode mnie chcesz? Że powinienem znieważać moich rodziców. Powinienem zabić mojego ojca. Tak. Kocham cię. Tak bardzo cię kocham. Ale dla tej miłości. Nie mogę poświęcić miłości, którą czuję do mojego ojca. Zapomnij o mnie. Na zawsze i na wieki. I zawsze. To było niesamowite. Mówiłem ci, że dasz sobie świetnie radę. Dziękuję.
Nie dziękuj mi, to twoja ciężka praca. Bez skrzydeł. To wszystko dzięki zaufaniu, którym mnie obdarzyłeś i z powodu pięknego imienia, które mi dałeś. Imię nie jest tak piękne jak ty. Czy nie świętowałbyś tego? Chodźmy zjeść kolację. Tak, ale ta kolacja będzie ode mnie. Możesz to zrobić później, ale dziś zapraszam cię. Pójdziesz ze mną? Oczywiście. Po tobie. Mina. Hasnij. Dzwonię do ciebie, a twój wujek czeka na herbatę. A ty stoisz tu jak kamień. Co to jest? Spójrz na to. Wiesz, że nie umiem czytać. Czy obnosisz się ze swoim wykształceniem? Kochana ciociu, zostaw to i spójrz na to. Zobacz, co? Boże, to moja Minai. Niech Bóg chroni moją córkę. Co tu jest napisane? Przeczytaj mi. Jest tu napisane, że stała się wielką aktorką. Pracuje w telewizji i filmach. Czy ona pracuje w telewizji i filmach? Boże, to jest takie złe. Jest gorzej. Jeśli twój wujek dowiedział się o tym, nie będzie w stanie tego znieść. Nie znasz go? Ukryj to. Ukryj to. Nikt nie powinien o tym wiedzieć. Albo cię zabije. Przychodzić. Wejdź do środka. Spróbuj któregoś z nich, kochanie. Wiem to, ale nie mogę się zdecydować. Co się stało? Czy wszystko w porządku? Wszyscy czekają na ciebie na planie. Jestem naprawdę zdezorientowana. Nie wiem, co mam na siebie włożyć. Sukienka czy sari? Powiedz jej, może się z tobą zgodzić. Tak, Ali, powiedz mi, co mam ubrać? Cokolwiek założysz, będzie ci pasować. Wiem, ale powiedz mi, co mam ubrać. Wybiorę tę sukienkę. Będzie dobrze wyglądać. Dzięki Bogu, Rafał, jesteś tu. Wiesz, że naprawdę się martwiłem. Teraz powiedz mi, co mam ubrać, to sari czy sukienkę? Myślę, że powinnaś nosić sari. Założę się, że będzie ci w tym bardzo dobrze. I ja też będę bardzo dobry. Tak, ja też tak czułem. Dobrze zrobione, idę się teraz przebrać. Przyniosę sari. Pani, za minutę. Zadzwoń do Tamani, jest już bardzo późno. Ona jest tutaj.
Pan. Powinniśmy mit Zack. Co? Tak, zacznijmy. RZY Civilizing. Bad zum Mido. Wytnij to. Córka, co się stało z twoją pracą? Kochany wujku, po prostu módl się za mnie. Mam dziś rozmowę kwalifikacyjną. Dobrze, dobrze. Jeśli Bóg pozwoli, będzie ci dobrze. Bracie, twoja córka jest bardzo zdolna, niech Bóg ją błogosławi. Dziękuję. Wstydzić się. Gdzie byłeś? Poszedłem przynieść słodycze. Słodycze? Wszystko w porządku? Czy są jakieś dobre wieści? Powiem ci. Weź to, bracie, zjedz trochę słodyczy. Oczywiście, oczywiście, gratulacje. Dlaczego dajesz słodycze, bratowa? Nie wiesz? Twoja córka stała się wielką gwiazdą filmową. Stała się naprawdę sławna. Spójrz na to. Ale. Co się stało? Powiedz mi, co się stało? Nic nie czujesz? Jeśli nie możesz czuć, to po co ci to mówić? इश्क कहीं ले चल Zabierz to. Bracie, jedz słodycze. Twoja córka teraz pojawi się w telewizji. Ona cię uszczęśliwiła, będzie sławna. Weź to. Nie mam żadnej córki takiej jak ona. Co mówisz, bracie? Spójrz, sióstro. Nie bierz więcej jej imienia. Mam tylko jedną córkę, Kusnę. Gdybym miał inne dziecko, ono już by nie żyło.
Co się z nim stało? Posłuchaj mnie. Idź mu to wytłumaczyć. Jesteś teraz szczęśliwy? Nie przestajesz robić tych rzeczy. Wystarczy, nie będziesz mi robił wykładu. Miałem dla nich tylko dobre intencje. Nie spóźnisz się z pracy? Idź do pracy. Co się stało? Nic. Wyglądasz na zdenerwowanego? Zupełnie nie. Wiem, że martwisz się o Aliego. Jesteś bardzo niewinny. Ali przedstawił wiele twarzy. Każda dziewczyna ma nadzieję, że dostanie choć jedną szansę od tych wielkich producentów. Dla takich ludzi jak oni, takich dziewczyn jak ty, są tylko źródłem dochodu. Ali nie jest taki. Jak możesz tak powiedzieć? Znasz bohaterkę przed sobą. Pan też miał z nią romans. A teraz jesteś ofiarą. Zrozum, co mówię. Po co on w końcu wydaje na ciebie tyle pieniędzy? Dlaczego? Pomyślałeś o tym? Aby mógł również otrzymać zwrot. Zrozum, co mówię. Witam. Witam, panie. Pozdrowienia, tak mów. Panie, było kilka wywiadów dla pana Pa. Menadżer również na ciebie czeka. Panie, idzie pan? Dobrze, przyjdę. Cześć, kochanie. Jak się masz, Ariba? Jak mogę YC? Saluje. CV Cibi uwiecylem. Dlaczego? Co się stało? Pytas mi kusi stalo checkbis. Nik ni wiciales? Zabrales mi mój film. Teraz wie w wszystkich dramatach i reklamach ta dziewczyna jest. Ziti zaglauni cel. Nie jestem wiesz daniec rocumik, ko jest wie tej dziewczynie. Se nie mam. Nie, Ariba, martwisz się bez powodu. Proszę, daj mi trochę czasu. Ile jeszcze czasu mam ci tak? Mój ci jedna rzecz bardzo wyraźni. Jeśli nie masz nik, ko mogłoby tu rozwiązać tu. Powiem Ali, jak ciales drogi. Rzeczy ode mnie jako prezenty. Witam. Aremba. Ania. Dokąd idziesz? Na lunchu Z pracuję celem. Który przyjaciel? Mama. Przestań traktować mnie jak czeko. Jestem dorosły. Nie mogę ci powiedzieć z wszystkiego dokąd idę. Z kim idę. Mam już dosk. Pozwól mi ZYC po swojemu.